Mukakumbukira bwinobwino, mutu wathu wa chaka chino unali kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni. Ndiye mutu wa lero tinaupatsa kuti kuchita zinthu ndi masomphenya a Mulungu. Kuchita zinthu ndi masomphenya a Mulungu. Apa kumalizatu kuti kuchita zinthu ndi masomphenya a Mulungu, kusonyeza kuti umatha kuchita mwawekha opanda masomphenya a Mulungu. Olo mwa njira ina tikhoza kunena kuti masomphenyawa ali pawiri. Pali masomphenya ena ake a Mulungu, pali masomphenya ena amene iweyo umangoganiza, nkuganiza kuti ndi masomphenya pamene sali masomphenya, nkumanena kuti ayi, Mulungu wandilankhula zakuti zakuti, pamene si Mulungu amene anakulankhula. Koma pano tikukamba za masomphenya a Mulungu, ndipo tiyamba ndikuti kodi masomphenya ndi chani? Mwachidule tikhoza kunena kuti masomphenya ndi chidziwitso cha zamtsogolo, kapena ndi chidziwitso cha njira imene iwe uyenera kudutsamo. Ndipo masomphenyawo akhoza kuwunikira zabwino kapenanso zoyipa. Masomphenyawo akhoza kukhala chenjezo kwa iwe, kapenanso akhoza kukhala chilimbikitso kwa iwe. Zonsezo ndi masomphenya. Ndipo mawu amenewa timawapeza pa Yobu 33 kuyambira pa vesi ya 15 kumatsika m'munsimu, pamene akukamba za masomphenya, kuti Mulungu amatilankhula njira zosiyanasiyana. Tili mtulo, Mulungu akhoza kutilankhula. Olo titangokhala, Mulungu akhoza kutilankhula. Olo Mulungu akhoza kutilankhula kudzera mwa wina. Mulungu amatilankhula njira zosiyanasiyana. Ndiye lero tiyang'ana kwambiri pa masomphenya, kuchita zinthu ndi masomphenya a Mulungu. Ambiri ife tikulimbikira ndithu kubwera ku church, olo mwina mmawa uliwonse timabwera ku church, koma opanda masomphenya a Mulungu. Timangobwerapo bola tikubwera ku church. Mulungu amafuna china chilichonse chimene tikuchita m'moyo mwathu iyeyo akhalemo. Ngati tikuchita zinthu Mulungu osapezekamo, nese pali nyimbo eti kuti mu zinthu zonse Mulungu atani? Akhalemo. Ambiri tikupemphera ndithu, koma machitidwe athu Mulungu mulibe. Wokhulupirira amachita zinthu ndi masomphenya, sangochitapo ayi. Opanda masomphenya ndikovuta kuti munthu amkhulupirire Mulungu. Timatha kupemphera ndithu, koma ngati masomphenya tilibe, chikhulupiriro chathu nchoperewera pa Mulungu. Masomphenya amapangitsa kuti usaone za lero koma uone za mawa, chifukwa Mulunguyu amakulondolera njira. Wokhulupirira amanena kuti kufuna kwanu kuchitike, osati kufuna kwanga kuchitike, kufuna kwanu kuchitike. Ameneyo ndi amene wokhulupirira, chifukwa moyo uno tiyenera kuyenda mchifuniro cha Mulungu, chifuniro chathu ayi. Chifukwa wokhulupirirayo amadziwa kunena kuti akanena mawu amenewa kuti kufuna kwanu kuchitike, amadziwa kuti iyeyo ndi munthu ayenera kuyenda mchifuniro cha Mulungu. Chitsanzo chabwino apa ndi Yosefe, nkhani imene tawerengayo, kuti Yosefe mwakufuna kwa Mulungu osati kufuna kwake adakwatira mkazi amene anali ndi pakati kale. Titati tiyang'ane bwinobwino, azibambo alero sangachite zimenezi, kuti mkazi amene anali chiyembekezo chawo kuti akakhala naye moyo wawo wonse nkupeza kuona kuti ali ndi pakati pamene iwowo sakupadziwa. Nkovuta kuna kuti mzibambo ameneyi amutenge mzimayi uyu kuti akhale mkazi wake. Koma Yosefe adakakhala ndi Mariya ngati mkazi wake amene anali ndi pakati kale pamene iye samapadziwa. Tikapanda kudziwa liwu la Mulungu, nkovuta kudziwa komwe tikulowera. Tikhale nako kudziwa kuti akulankhulayi ndi Mulungu, ndipo liwu la Mulungulo ndi limene limakulondolera koti ulowere, ndi limene limakulondolera iweyo kopita. Anthu amene sachita ndi masomphenya, Satana sawaopa. Ngati timachita mdelamdela opanda masomphenya, Satana sangatiope. And anthu amenewa oterewa mukapeza ona kuti machitidwe yawo ndi ophatikiza. Amaphatikiza za Mulungu, iwo omwenso amachita za Satana. Kutchalitchi kuno kulimbikira kwambiri, kutchalitchi kuno kupemphera kwambiri, ndiponso kutumikira kwambiri. Koma mukawapeze pena pake pobisika, mukaona kuti njira zawo nzosakondweretsa Mulungu. Nkhani iyi imene tawerenga ya Mariya ndi Yosefe pa Mateyu 1 kuyambira verse 18. Pa verse 18 Baibulo likunena kuti Mariya ndi Yosefe sadakumanepo. Baibulo lokha likunena eti. Akuti Mariya ndi Yosefe anali asadakumanepo, koma Mariya adapezeka kuti ndi wodwala. Ndi wodala mnyamata ndi msungwana amene amaopa Mulungu akakhala pa ubwenzi. Chifukwa tikati tiyang'ane bwinobwino, mabanja ambiri, olo munomo ife akuluakulufe, mabanja athu ambiri adayambira kunja, Mulungu adabwera pambuyo. Ndikunama? Nchifukwa chake mumaona abusa amatiuza kuti tikakwatitse maukwati amene adangolowana, kuziona kuti banjalo tidaliyambira kunja, Mulungu tidamuyika pambuyo. Lero chidwi chathu chikhale pa Yosefe. Pa vesi 19 akuti, Koma Yosefe anali olungama mtima, ndipo sadafune kumnyazitsa Mariya. Kodi ndi amuna angati amene angachite zimenezi? Ndi ochepa. Popeza tikati tionetsetse kuweruza kwa dziko lapansi, tchimo limene limaonekera ndi la mzimayi. Ndikunama? Mzimayi akachimwa, dziko lonse limadziwa. Nchifukwa chake Yesu nthawi ija adawauza kuti amene asadachimwepo atenge mwala amgende uyu. Adapezeka? Sadapezeke. Koma dziko lapansi lidatenga mtsikana mzimayi yekha uja ngati kuti chigololocho adachita yekha. Chigololo amachita anthu awiri, mamuna ndi mkazi. Koma amene amakaonekera ndani? Ndi mzimayi. Ndipo ukachita iweyo mzimayiwe, amayamba ndi azibale ako kunena kuti ah, ichi nchitsiru ichi chisiyeni. Koma wamamuna achita chigololo pomwepo, amayamba ndi azibale wako kunena kuti iwe awatu ndi amuna ako, anawo upita nawo ku akhululukire. Pamene mzimayi, dziko lapansi silinena kuti mzimayi akhululukidwa. Mabanja ambiri akutha mzimayi akalakwa. Koma mzibambo akalakwa, banja limapitirira. Kuweruza kwa dziko lapansi. Baibulo likutiuza kuti Yosefe anali olungama mtima ndipo sadafune kumnyazitsa Mariya. Nchifukwa chake akuti adayamba kusinkhasinkha. Tikawerenga pa vesi ya 20 akuti Yosefe adayamba kusinkhasinkha kuti kodi ndichite chiyani. Koma ali mkusinkhasinkha komweko akuti mngelo wa Mulungu adamuonekera. Tiyeni tidziweni ichi. Ukamayenda m'masomphenya a Mulungu, Mulungu amakulankhula usanapange chiganizo cholakwika. Amene amayenda m'masomphenya a Mulungu ali mu nyengo zina zake, Mulungu amabwera nkumulankhula asanapange chiganizo cholakwika cha moyo wake. Yosefe akadati amusiye Mariya akadaphonyana nawo ulemerero wa Mulungu. Koma chifukwa kuti amayenda m'masomphenya, ndipo ndikukhulupirira kuti kusinkhasinkha kwa Yosefe kunali kwa Mzimu Woyera, sikunali kusinkhasinkha wamba. Mzimu Woyera omwewo, chifukwa adaona kuti amasinkhasinkha mwa Mzimu, Mzimu omwewo, Mzimu Woyera omwewo udatsika ndi kumulankhula Yosefe. Yosefe amachita zinthu ndi kuyenda ndi masomphenya, nchifukwa chake amasinkhasinkha. Kusinkhasinkha kwa Yosefe kudapangitsa Mzimu Woyera adze pa iye ndi kumulankhula kuti dzitengere Mariya akhale mkazi wako. Kodi ifeyo Mulungu akatilankhula mnyengo zathu timatani? Kodi timalankhulidwa ndi Mulungu mnyengo zathu? Tafunsani anzanuwa, kodi kuti Mulungu amakulankhulani inu mnyengo zanu? Mulungu amene amakulankhulani mnyengo zanu? Ndi ochepa amene amalankhulidwa ndi Mulungu mnyengo zawo. Nyengo za Yosefetu titati tiyang'ane bwinobwino sizinali zophweka. Kumtengetsa mkazi. Amene iye m'maganizo mwake tsopano anamchotsa kuti uyu asakhalenso mkazi wanga. Koma Mulungu adamuuza kunena kuti dzitengere Mariya akhale mkazi wako. Akadakhala mnyamata wa lero kuti anali ndi mkazi amene anali chiyembekezo chake, mkazi uja ali ndi pakati, tikadamva kuti wakuti wakuti wadzipha. Ndikunama? Anyamata ambiri akudzipha, atsikana ambiri akudzipha chifukwa cha zibwenzi. Kunena kuti chibwenzi chatani, machinenedwe awo amati mahope, kuti mahope yawo awakhumudwitsa. Ndi chinthu chopweteka kunena kuti ukhumudwitse ndi ukhumudwitsidwe ndi mzako amene umamukhulupirira. Chifukwa chake Mzimu Woyera adadza msanga pa Yosefe. Cholinga adafuna amulimbikitse Yosefe kunena kuti adzitengere yekha Mariya akhale mkazi wake. Ndi zofuna chilimbikitso chakumwamba. Ndi odala amene amalankhula m'nyengo zawo, chifukwa amalankhulidwa m'nyengo zawo chifukwa amapeza chilimbikitso. Tikudutsa m'nyengo zosiyanasiyana zimene zikufunika chilimbikitso cha Mulungu. Patokha sitingakwanitse. Ngati Yosefeyi payekha sakadakwanitsa, koma adakwanitsa ndi chilimbikitso chochokera kumwamba. Inuyo mungoganiza, mtsikana akachimwa, ndiye kuti dera limenelo nkhani imakhala yake. Nthawi imeneyo tingoyembekezera kuti m'dera limenelo nkhani inali ya Mariya. Ndipo atamutenga Yosefe kukhala mkazi wake, dera limenelo nkhani inali ya Yosefe, kuti a Yosefewa ngopepera awa, akatenga zinthu zoti si zandani, si zawo, akulera. Koma chifukwa cha chilimbikitso cha kumwamba, Yosefe adakwanitsa kusunga mkazi amene sadagone nayepo. Sizophweka. Tikati tiyang'anire moyo wa pakati pa mamuna ndi mkazi, kutenga mkazi amene pakati. Kuti chikachitidwe chonenedwa ndi Ambuye mwa mneneri. Ndiye ku Yesaya kuja tinawerenga kuja, uneneri kapena masomphenya onena kuti kudzabwera Yesu adatulukira kwa Yesaya. Kunena kuti kudzakhala namwali, ndipo namwaliyo adzabala mwana wamwamuna, nadzamutcha dzina lake Yesu. Tereku Yosefe ndi Mariya adangokwaniritsa masomphenya a Yesaya. Tauzani anzanuwo. And tikati tiyang'ane Yesaya adalankhula ku chipangano chakale. Izi zidadzachitika ku chipangano chatsopano. Sona kuti pakatipa padapita nthawi yayitali. China chilichonse chimene Mulungu adalankhula pa moyo wanu chidzachitika mu dzina la Yesu. Ameni. Chifukwa Yesu, Mulungu sayiwala mawu ake. Mulungu sayiwala malonjezano ake. Nthawi zonse amakwaniritsa malonjezano ake. Yosefe sadanyoze masomphenya a Mulungu amene adauzidwa. Adakwaniritsa ndi kumtenga Mariya kukhala mkazi wake. Kodi ife timachita Mulungu akatilankhula? Chifukwa Mulungu amatilankhula. Kodi timachita ngati mmene adachitira Yosefe atauzidwa kuti mtenge Mariya akhale mkazi wako? Kodi ife timakwaniritsa kuchita chimene Mulungu atilankhula kapena timanyalanyaza? Ambiri timanyalanyaza Mulungu akatilankhula. Ngati tinyalanyaza Mulungu akatilankhula, tidziwe kunena kuti sitikafikira kumwamba kapena sitidzafikira tsogolo lathu. Yosefe chifukwa chosanyalanyaza atauzidwa kuti amtenge Mariya, lero lino Yosefe akutchulidwabe dziko lonse lapansi kuti ndiye tate wa Yesu Khristu, ndiye bambo wake wa Yesu Khristu. Haleluya! Mbiri yathu kodi idzakhala yotani? Yosefe mbiri yake mpaka na lero adakwaniritsa masomphenya nkusunga Mpulumutsi. Kodi ifeyo tikadzachoka mdziko lino mbiri yathu idzakhala yotani? Kodi anthu adzatikumbukira ndi zotani? Yosefe tikumkumbukira kuti adasunga Yesu amene adadzapulumutsa dziko lonse. Yosefe tikumkumbukira kuti adasunga pakati pamene sipanali pake. Yosefe tikumkumbukira kuti adakhala Bambo wa Mpulumutsi wa dziko lonse. Kodi ife dziko lapansi lidzatikumbukira ndi chani? Mtundu wathu udzatikumbukira ndi chani? Ana athu adzatikumbukira ndi chani? Kapena adzukulu athu adzatikumbukira ndi chani? Nanga mpingo udzatikumbukira ndi chani? Nanga dziko lapansi lidzatikumbukira ndi chani? Dziko lonse lapansi limamkumbukira Yosefe mpalamatabwa kuti ndi amene anali ndani? Bambo ake wa Yesu. Kodi ife adzatikumbukira ndi chani? Vesi 25 ikutiuza kuti akuti atamtenga Mariya kukhala mkazi wake, akuti sadamdziwa kufikira atabala mwana wake namutcha dzina lake Yesu. Tidziwe ichi, Mulungu amafuna anthu odzisunga. Amagona naye nyumba imodzi Mariya, koma akuti sadamdziwe kufikira naye Mariya adabala mwana wake. Mulungu amafuna anthu odzisunga. Mulungu amafuna anthu odziletsa ku tchimo. Mulungu amafuna anthu odzikaniza ku tchimo. Nchifukwa tili ndi nyimbo 31 akuti ukasenza mtanda wa Yesu udzikanize wekha. Kodi ife ngati Akhristu timadzikaniza ku machimo? Mulungu amafuna anthu okhazikika m'maganizo. Yosefe adali okhazikika m'maganizo. Nchifukwa chake adakhala ndi Mariya kwa nthawi koma akuti sadamdziwe. Ambiri tikutaya Chikhristu chathu ndi zochitika za mtseri. Yosefe ngati anali ndi Mariya amakhala awiri koma adasungabe chiyero chake. Ndipo ine a Yosefe amenewa ndi ondisangalatsa. Pali Yosefe uyuyu komanso pali Yosefe uja adathawa kwa mkazi wa Potifara eti. I hope dzina la Yosefeli ndi dzina ndithu la mphamvu pamaso pa Mulungu. Chifukwa tikawerenga za ma Yosefe ndizonena kuti adachitapo zinthu zina zake zimene wina sakadatha. Satana amaopa anthu kwambiri amene akuyenda ndi masomphenya. Ukangoyenda opanda masomphenya Satana sakuopa. Akhoza kuchita nawe mmene akhoza kuchitira. Chifukwa uchita ndi masomphenya, Mulungu amamuonetsera china chilichonse olo plan ina iliyonse imene Satana mdierekezi anakonza pa moyo wako. Chifukwa choti ukuyenda ndi masomphenya, Mulungu amakuululira. Nchifukwa chake tikawerenga ku Chipangano Chakale amatiuza kunena kuti mwana wa Mulungu kaya ena amamupanganirana zina kuseri, amanena kuti upo wawo sudzapindula pa moyo wako. Upo wa Satana mdierekezi kwa munthu amene amayenda ndi masomphenya supindula. Chifukwa chiyani? Ukuyenda ndi masomphenya. Kusonyeza kuti kuyenda ndi masomphenya ndi chipambano pa moyo wa munthu. Tikati tiyang'ane bwinobwino, tonse timapemphera koma ku uzimu ndife osiyana. Tikati tiyang'ane ma levels athu ya uzimu ndi osiyana. Pali ena amamva msanga, pali ena amalandira msanga za Mulungu, pali ena salandira msanga, amaziona ngati zachabechabe. Ochita ndi mantha ndi Mulungu amakhala munthu wopambana chifukwa mantha athu pa Mulungu ndi osiyananso. Ochita mantha ndi Mulungu amachita mantha ndi tchimo. Ochita mantha ndi Mulungu amamvera msanga. Ochita mantha ndi Mulungu sachita mderamdera chifukwa akuyenda m'masomphenya a Mulungu. Timakhala ndi masomphenya kudzera mwa Mulungu yekha. Palibe wina amene akhoza kutipatsa masomphenya. Masomphenya ena ndi abodza, masomphenya ochokera kwa Satana. Amenewo ndi masomphenya amene sangakupititse patali iwe ngati munthu, chifukwa za Satana nzapompopompo koma zosakhalitsa. Yosefe, chifukwa chonena kuti anali ndi masomphenya, kothera kwake adapambana, adasunga Mpulumutsi, adasunga Mpulumutsi wa dziko lonse. I think ndi amuna, ndi anthu ochepa amene akhoza kuchita zimenezi. Chipambano cha mmoyo uno ndi kuyenda ndi masomphenya. Kuti tipambane, tiyenera kuti tiyende ndi masomphenya a Mulungu. Ngati tikufuna kunjoya nacho Chikhristu, tiyeni tiyendeni ndi masomphenya. Opanda masomphenya, Chikhristu chichitilemera, Chikhristu chichitiwawa, chifukwa zimene tidutsemo ifeyo ndi thupi sitikwaniritsa. Tiona kuti nzolemera. Nchifukwa chake Yesu, timamva kuti Yesu, timaphunzira kuti Yesu anali ndi akuphunzira ambirimbiri, koma akuphunzira onsewo ataona kuti chiphunzitso cha Yesu chikuwalemera, akuti wokha adabwerera mbuyo nkutsala ndi ophunzira 12 wokha. Chikhristu chopanda nacho masomphenya, chikhristu chopanda nacho kuyenda ndi masomphenya kapena kuyenda ndi Mulungu, ndi chikhristu cholemera, chifukwa zimene timadutsamo zimakulemera, ndipo mawu ako umalankhula kunena kuti Mulungu sakundithandiza, kuli bwino ndibwerere mbuyo. Koma wayenda ndi masomphenya, olo nyengo zithine bwanji, sabwerera mbuyo, amapitabe chitsogolo, chifukwa masomphenya amaposa siliva ndi golide, masomphenya amaposa chuma, masomphenya amaposa ndalama, chifukwa umayenda mchidziwitso cha Mulungu. Wamasomphenya sakhazikika pa chuma kapena sakhazikika pa zinthu. Wamasomphenya amakhazikika pa liwu la Mulungu, ngati mmene Yosefe adakhazikikira kuti akasunge Yesu, akalere Yesu mpaka nakufikira Yesu kudzapulumutsa dziko lapansi. Wamasomphenya, Mulungu akakhala mzinthu zathu, chigonjetso chimapezeka. Mnyengo za Yosefe chigonjetso chidapezeka chifukwa chonena kuti amayenda ndi masomphenya. Wamasomphenya amakhazikika m'mawu a Mulungu ndipo amasintha ena. Ukakhazikika m'mawu a Mulungu, umatha kusintha ena ndi zochita zokha, osati kulankhula olo kulalikira ayi, koma nzochita zokha umatha kuwasintha ena. Mwachitsanzo chabwino, mlaliki amene anatilalikira wikiyo ananena kuti, "Ah, ine pala abambo akuti amandipatsa chipo, pala abambo akuti amandigwedeza, amayi akuti andithwa." Mukumbukireti? Masomphenya, oyenda ndi masomphenya umatha kusintha ena. Anthu akangokuona, ntchito zokhazo, amati, "Koma munthu nduyu, koma chikhalidwe ndichi." Nkwakopanso ena kuna kuti abwere amdziwenso Mulungu. Wamasomphenya, wamasomphenya sabwerera mbuyo, wamasomphenya sadzimbuka, wamasomphenya amayima chimirebe, chifukwa amadziwa kuti nkhondo zake ammenyera ndi Mulungu. Wamasomphenya amadzazidwa ndi maganizo okhawo a Mzimu Woyera, saganiza mderamdera, nthawi zonse amakhala ndi maganizo a Mzimu Woyera. Apapa Yosefe akutiphunzitsa kunena kuti kusinkhasinkha kumene amasinkhasinkha za Mariya, amasinkhasinkha mwa Mzimu Woyera. Nchifukwa chake Mzimu adabwera kudzamulimbikitsa. Chifukwa chiyani? Amayenda ndi masomphenya. Amene amadzazidwa ndi Mzimu Woyera, Mzimu Woyera safuna kuti umuyankhire ayi, koma Mzimuyo akuyankhire. Ukafuna kuti uzimuyankhira Mzimu Woyera, iye amangofutukapo, sapitirira nawe. Koma nthawi zonse mzochita zathu, mzinthu zathu, tikaonetsetse kuna kuti Mzimu Woyera ndi amene atiyankhire, ndipo Mzimu Woyerayo ndi amene atiphunzitse. Tikamsiya Mzimu Woyera kuti ndi amene atiphunzitse, nthawi zonse mnyengo zathu tidzakhala opambana, nthawi zonse nkhondo zathu tidzakhala opambana, ngati mmene adapambanira Yosefe. Masomphenya amatha kudzera m'maloto, masomphenya amatha kukufikira ngakhale uli maso, masomphenya amatha olo kudzera mwa wina. Ndi mmene muja ndinalankhulira kuti pa Yobu 33 vesi ya 15 mpamene akutiuza za masomphenya. Kodi masomphenya amabwera bwanji pa munthu? Masomphenya, ukakhala munthu wa masomphenya, umafunsira kwa Mulungu nthawi zonse, suchita zinthu pawekha, nthawi zonse umakhala ofunsira. Mwachitsanzo, tikawerenga Yeremiya 10 vesi ya 23, akutiuza kuti, "Inu Yehova, ndidziwa kuti njira ya munthu sili mwa iye mwini." Amayi, abambo, njira zanu sizili mwa inu. Njira za inu amayi sizili mwa inu. Njira zanu ndi njira zanga ziyenera kukhala mwa Yehova amene tikuyenda naye. Ndipo akupitiriza kuti, "Sikuli kwa munthu woyenda kulongosola mapazi ake, koma Mulungu ndiye." Abambo, akula mpingo, mapazi anu akulongosola ndani? Ndife akula mpingo ndithu, koma mapazi athu Njira zathu akulongosola ndani? Ndife amayi achigwirizano, koma njira zathu, mapazi athu akulongosola ndani? Anyamata, atsikana, mapazi athu akulongosola ndani? Kodi sitikuyenda mdera mdera? Ndife amayi achigwirizano ndithu, koma tikaone kuseri zimene tikuchita, zokhumudwitsa. Abusa, ine lero ndiulula pachichewa chamasiku ano ati ung'alule. Muchigwirizano muli zibwezi. Ndikunama? Tikulongosola mapazi athu? Ngati tikuchita zibwezi ife azimayi, kodi nanga azibambo achita cha? Ndiye kuti zikuyenda. Kodi ngati tikuchita ife zibwezi azimayi, kodi nanga anawa tikulerawo talera bwa? Tikulongosola mapazi athu? Koma Yeremiya akutiuza kuti sikuli kwa munthu yekha kulongosola mapazi ake. Nchifukwa chake tikuyenda mdera mdera. Tilole Yehova alongosole mapazi athu. Mapazi athu tisalongosole ndi chuma, mapazi athu asalongosole ndi maphunziro, mapazi athu tisalongosole ndi kudziwa kwathu, koma timsire Mulungu alongosole mapazi athu. Wamasomphenya amakhala munthu wofunsirafunsira pa Mulungu. Chitsanzo chabwino ndi Davide. Davide samachita kanthu asanakafunsire kwa Mulungu. Nthawi zonse amapita kwa Mulungu asanachite kanthu. Kodi ndipite? Kodi ndisapite? Mulungu akatipita, mpamene amanyamuka kupita. Kodi ife timafunsira kwa ndani? Chinthu chopambana pa masomphenya ndikufunsira kwa Mulungu. Kuti masomphenya athu akhale aphindu ndikufunsira kwa Mulungu. Nthawi zonse tikhale anthu ofunsira kwa Mulungu. Ndi odala iwo amene zabwino zimadzera mwa iwo. Mmadziona kuti alipo ena zabwino zimangodzera mwa iwo? Alipo zabwino zimangodzera mwa iwo. Alipo ena zoyipa zimangodzera mwa iwo. Koma akuti ndi odala amene zabwino zimadzera mwa iwo. Chitsanzo chabwino ndi Yosefe. Zabwino ndi kuunika kwa dziko lapansi zidadzera mwa Yosefe ndi Mariya. Ine ndikukhulupirira kuti ndi chipambano chachikulu ku dziko lapansi. Nchifukwa chake kufikira na lero timakambabe mbiri ya Yosefe. Nchifukwa chake kufikira na lero timakambabe mbiri ya Mariya, kuti adapereka chitsanzo chabwino. Onsewa atu anali anyamata. Mwana woyamba amene adalera ndi mwana wa Mulungu. Ndi chipambano choopsa. Kodi munalibe akazi ena mtaunimo? Kodi munalibe amuna ena mtaunimo oti akadatha kulera Mpulumutsi? Koma Mulungu adasankha Mariya, adasankha Yosefe kuti ndi amenewo ndi amene chabwino kuunika kwa dziko lapansi kudzere mwa awiriwa. Ambuye azilemekezeka kuti Mariya ndi Yosefe adatipatsa chitsanzo chabwino. Amene.